Masan tusim hin ngai zinga ka ngai lut subscriber ho nabon chawin tusim tha ngai din ka hin len kin ve tunin wului tusim lungsi nom ta noisum eng kiti tusim chu in ngai khom diu a hi gulti ho hi tusim jong hin ngai nom diu ka ta sanin hi ji chon apana panin a chai chan gei anangai tan nidang lai hin khusung khana pasal khat hin chanu numai ni mel hoi ta anani jin hi achanu alin janu chu pathin thil sim dung zoin anoi chu ani lang tu chon sumeng a hin hiji chun amin jong chu noi sum eng tin an sa taw ve phat chom khat zo hin anu chu ahung thi ta na hi le apa hin jol tha hin sai jin hlominunga khat to ahung ti ngai ta na hi apa chu hlominunga khat to ahung ki dei phat chun noi sum eng jong chu alung anom ta po na hi apa za achun he pa hlaminu to naki chen thun lawang ke wang nei tha ta bung hi jinge chen jong I chen khom thelo diu hi jinge ti a avel vela pa ko ma se wangin apa chun ana asa pi ta po na hi pha chom khat zo hin apa chun hlaminu anu chu hin ki puijin aki chen pi ta na hi le noi sum eng chu umji to ji jong he ta pon hi ti hin ahung ki gel hata na hi ipi hi le mi hi le sa hi le in sum mi hi ta tin ahung chen khom taw win hi pa chom khat hi ti a ahung chen khom zo nungu chun noi sum eng jong ahung nung ata na hi anu chu to thanom te in lo vai apun khom ji thunin hi ni khat hi lo lampi achun anu to budung khana ahung ki sil pal hun ta na hi anu komin henu nang hilai za hin ki silin lang keima sa lang jama khon ga ki silinge hungwang hung hi be jing in atien pada alanga chun aga ki sil ta na hi anu chun ipidinga hungto hi ben ati hi demo tin alung athi atanin gu tim chan achi tovin noisum eng kisil chu aga vatan hi noisum eng chun ani apun asul han anna kisilin hi le anoite ni chun bapangte ni chu asal wa jingin hi anu jong gu tim chan ahung su kinin phachom khat zo hin noisum eng chu ahung su in anu za heno chita hi te tin in lang chu a hin zon thun ta na hi hlaminu chun noisum eng noi amu ni la apat chun noisum eng chu adu chapan ta na hi athana ding agel mo hiltan hi chu wa pat chun akina sa pan ta na hi aji pan jong thimpu izan athoi sa wangin kadam taila ati di pon ennelo tuidon lo chun hom ta na hi hlaminu jong agon li ding pha nin ain nei pu chun hlaminu za chun a hi le hi za na ne ki thoya damna pen la na sa ta pon a hi le ipin ba ki zan la chun na dam ding ba hitam tin hu thim chan adong ta na hi hlaminu chun chuti a dam han nei ti mong le na chanu alin nu noi khu hin at han lang nei pila chun dam ta ngi ati ta na hi aji pan jong chuti a na dam na ding hi le hin a la pi na ngi ati ta na hi ajing khu ahung ba pha chun aman jong achanu noi sum eng za chun boinu tunin ai ni lo wanin chi hi te tin lo wa ding chun akun do thun ta na hi nilha lang a hi pha chun apa chun thingling ta khan hi aphu in aphu lu ding kun hin a hei cha chu akil ha pil sa in achanu za chun boinu hei cha hu gala do ba ti o ti na hi le noi sum eng jong chu a hei zalin chapla a hi ji chun ahung ba do thei ta pon apa thing pu chun a hin hom dan tan thing chun avali dan ta na hi noi sum eng a thi pha chun apan jong in langa hin ke pu ta na hi in a hung thun pha chun achanu lu chu atanin alu chu abum sunga akoizin alung ata asa chu in sa lang phaipung ka khana aga koizin chuzo chun anoite ni chu at hlan ain nei pi hlaminu chu apin nalo nom chu ga kilo ta na tin hi hlaminu chun ajipa za tun nang chi do tan keima ka changin ani ki thoi tangi atin a hi le ain nei pu chu achi do ta na hi ain nei pun jong ipi alo mong em tin gu thimin avel hi in a hi le ain nei pi hlaminu chun noisum eng noi te ni chu thlonglaya chun atungin thlomi ahung ki su in tomlanga konin ahung chomin a hin lian khumin in mailanga konin ahung chom kinin a hin lian khup kinin chuzowin hom pi hon sa athawa ani amasang uwa ano bangin noisum eng noi te ni chu ano chin de in chengsi chu abol zo phanin aji pa za hoyan tam
hung kila ado kitan ka kithoi chai tai a hin ti a hi le en nei pun jong agalo do in agil sunga aga koi ta na hi chom khat zo hin noisum eng naw nu thingpu a chi chu ahung hlung ta na hi aunu chu amulo phanin apa za epa nang la in na hung hlung tan kaula ahung hi lai jin ati aman jong aunu to ki mutu kalanga lalji chon kot bula chun adingin aunu hung na ding lam chu avejing ta na hi hula jing ding a hitan lokun zo si jong ahung su tawin a hi auloi ho ko ma chin aunu thu gadong in hi le kui machan an he pho win a hi amazong alungdong manin in lang ahung kile kinin a hi le awi chaw chun hong chalang chu aven a hap jingin aman jong ipi ham tia ga batle aulu chang chu apom sunga an agamudo ta na hi agil sunga aunoi te ni agamudo kinin ata sa chu huilaya ding ham tia a hol le in sa lang phaibung ka khana chun agamudo ta na hi aman jong aunu lung chu ki pomin aka jing le nakap imodan ta na hi anaunu chu ai mon na chun amangin aunu chun akimu pi in kanaw ipidinga na ka ham kap hi in chuti a nei in mong le jingka ting zulewa athoma sangin thovin lang tui thing le na thinggalan lang na chunga chun nei lup sa in lang tui chu nei thin hum le chun hung hing do ki tangi ati pe na hi anaunu jong mata in ahung thovin amanga aunun ahil na bang chun tui khu achun achin tui za achun vo tui zulewan e ajunu na tha khum ta obem ati na hi le zulewan e u ajunu e tha khum hi lai juwe a hin tiwin hi aman jong tui chu hon khanin a hin thalin chutima chun na ho dong kinin zulewa ten e ajun atha khum lo chi phwe a hin lovin aunu lung chu na chunga chun alup sa ta na hi alule anoi te ni chu om na ding dol chi in asu to pi in tui chu athin khum ta na hi le aunu chu ahung hing do ki ta na hi aunu ahung hin do pha nin anaunu za chun kanaw eini hi hilaya thei hi ta poi inu le ipa hlomite ni nu pa hin e hin he do ki thun le ei tha te hlun ding hi kanaw hi ji chun khusung hi dal ha hi tin mun chom khana jam ta hi te a hin khuchum mun chom ilhun ka in kadanga che tin tui hin thum hi pe in atin khoba ka chun khusunga kun chun ahung jam do hlun ta na hi hiti chun amani jong ahung hlunin hi le thlangolai khat mun khat hin phalun tan anaunu jong adang acha bi se ji chun aman jong aunu koma he o kadanga cha bi se ji nge tui nei don sa in a hin tin hi le apet pe chun aunu chu tui asu in tuin along ta na hi aunu tui asu a tuya alon phat hin anaunu jong alung adong tan aunu za chun he o ke I ka ti ding hitam ati le aunun jong kanaw tui hin se hi be in ka ti helo ham tuya nei cho hing a hin ipidinga ba tuin hin se ham tun ke ma hiti hin longing kating lengte si khambula lunglut ta nge nang jong che la chun mun khana lam thom sigi ano min tin ichilam thong sigi no ya chun pangthing phungkhat ki in tin athom thom sigi hin tin achunga chun kaldo in lang hin athom thom sigi chan na achun tawla chun lengpa sakol ching ho hungun tin na hin muti ngole ama ho chun ipina bol ham hoya chi ding ne him in tiwin te nangin jong ke ma lengpa ji sigi chan na chapa sigi hingding nu ka hi tila chun ama honjong lengpa koma ga seyon tin lengpa jidinga nahung puidio hitai ati ta na hi anaunu jong chu awunon ahil na bang chun a chen hi le lam thom sagi umna chu ahin patan anui chu aga ven hi le pangthing phung khat athom sagi khat ati in awunon ahil na bang chun thingchunga chun akal do in athom sagi chan na lai ta chun atau ta na hi chomkhat zovin lengpa sakol chingho chu hongun aunun asei bangin lengpa jidingin apui ovin golwa lopi ta in abolun lengpa to akichen sa tawin hi lengpa to honggi chenjo pha chomkhat zo hin naw hin bap ta na hi naw so ding ahong nai phat hin lengpa jong
tua hi chapa khat ka nei ding a hitan ka chapa dingin phocheng le chemjam ka khet pi tangi atin thanom te in achi ta na hi lengpa apot do zo pha chom khat zo hin azinu chun naw nei ding a hitan anaw so ding phan hin lengpa jigum ho chun naw nei ding nu chu amai ponin atom pi un naw chu anei sa tawin a hi anaw chu pasal a hin ama ho zong gu thimin aki houn hi chapang hi umhan lang hi le e ho zo si hi so a in mandingo a hi aki tiwin chapang hial ding chun sungtum khat ti san anu ovin chapang chu leng in pi panga badonga chun asablu tawin a hi chuin sungtum chu alawin anu chu abat saun chapa ka nei ding a hi na ti hi lo ham hp hi chapa an nei ham tin sungtum chu abat sa tawin a hi le anu chu anom tapon a hi poi ka naw chu akagin jong ka za e hoya hita nei pi win kin aka wangin sungtum chu acha a hi sa te tawin a hi lengpa ahung thun phan hin acha asu in sungtum a hi ti thu aza pha chun alung ahang be se jingin acha pa dinga a khat jamjam chu ain komwa lung badonga chun aga sablu ta na hi heji chapang badonga ki sablu chu anuli nu u noi sum eng badonga lung nu chun phada chan anake ba in lengpan badonga apai jamjam jong chu phada chan anakoi pi na hi hiti chun aunu noi sum engin anasei bang chun naw hin nei chan chun pasal a hi jingin lengpan chapang naw sen aso ding si le jamjam khat chi aga khat pi chi na hi achapa asagi channa pa wang chu adi panga chun a si khana ke in aso chanule lengpa ji phalo ho chun badunga chun ale lu jingon a hi ahin abon chake yun pasal sagi ahin anulin nu noisum eng chun khat chabe jong alin bai hilin anaba ahing su ke jin a hi naw nei si le sungtum jing a hi chu lengpan jong ajigu phat lo chu halloween naw nei nu chunga chun alung hang be se in pasal sagi ka nei ding a hi na ti hi lo ham hoi baham na cha pasal sagi atien naw nei nu chu akhut a keng awo bo pi tan hi phat chom khat zo hin acha te pasal sagi chu hongol hangam tawin a hi lengpa gam sunga lam thom thom se yi muna chun kangche aga vo jiwin athip theida no chu lengpa sakol ching hon aga benilhom hlom jiwin a hi lengpa za a sei tawin a hi le nikhat hi lengpan jong age vatan a hi le aman jong abat nomin thim asal hin a hi chuin lengpan jong chate ho nong ho hi huilangam min hiu ham huicha kuinaw ni hiu ham kisei timun atin adong ta na hi le ala uwa alin pen pa chun ahin hu ti simu ahin sei ta na hi bo lengpa hingso nin damso nin ke ho ucha khan hu ti sim hi ti a hi khusung khan nahin pasal khanin chanu ni anei jin a hi achanu alin janu min chu noisum eng a hi anul hun ahong thi phanin apal hun chun hlaminu mei khat to ahong ki chiang tan a hi le ni khat hi anu tha anu hlaminu chun akisel hun namona chun achanu noisum eng chu anoi ahin mudo ta na hi adai chabe se jing tan aman jong lungthim abolin ahong kin sa tan ni khat hi ain nei puja na chanu noizin nei thoile chun dam thing tangi adita na hi le ain nei pu jong chun achanu sangin ajinu hlaminu zo achu adam ding anadei zuta na hi iji chun achanu noisum eng chu athanin anoi te ni chu a hlapi in achanu chu athanin anoi te ni chu hlaminu chu ki thoina din anapita na hi hlaminu jong chu achanu noizin ahong ki thoin na hi le ahong dam ta na hi anawnu chu lo vai ko ni hla in ahong thun pha in awnu chu amutapon ahol le awnu lungdam sa chu insa lang phaibung nuin anmudo ta na hi amanjong awnu lung chu akepomin akap kap jing ta na hi le nakap imota na hi amangin awnu chun akimu sa in kanaw idinga kap kap na hi kap te hi in itia nei nge monga hi le jingka ting mata in thovin lang zulewan asu bu lo tui thing bel khat chule na thinga lovin lang na thing chunga chun nei lo sa in lang tui thing chu nei chap hum la chun hong hing do kit tang ka te tin asei pi ta na hi hiti chun au nun asei pi bang chun abol ta na hi le noisum eng chu hong hing do kit ta na hi noisum eng chu hong hin do phanin anawnu komin hiti na siye boy eini hi hilaya thei hi tapoi inu le ipan itha ki hlunding hi
hiji chun tun ki pan hitin munchum gamchumin zamta hite tin azam hlun ta na hi noi sumingin zong anau nu chu akhamin kanau nadang ahong cha zong le tuin hin thum loading a hi ati pin azam hlun ta na hi thanggulai khat mulchung a hin pha hlun pha nin anau nu chun he o kadang acha awar jingi tuinei pin tin ahong peng za jing ta na hi le au nu noi sumeng chu apet pe nin tui asu in loidungin alung ta na hi anau nu zong chun he o kai I ka ti ding hitam neida hla ding hitam tin akap ki ta na hi le au nu zong chun boy tui hin thum hi in ka ti hi lo ham tuya ka hin a hin hi ja chu tui hin thum hi in ka ti a hi ka se na ngei lo je a tui ka su a hi tai a vela mi him khong su thei lo ding a hi tai ati pi ta na hi tun ke ma luizin longing kating lengte in panga luya ka lun jing ding a hi tai nang zong chi chi la chun lam thom sagi na pha ding hi chi lam pi thom sagi nu ya chun pangthing a thom sagi anu min tin hi chi pangthing chunga chun kaldo in lang aka thom sagi na achun tola chun lengpa sipe ho anu ya chun hungun tin na hin mu dingu a hi chule ama hon na hin do diu a hi koi na him ipina bol ham hoilanga chiding na him tia na hin do dingu a hi chuphat le nangin zong hitia hi na don bud ding a hi kei ma hi lengpa ji sagi na ding nu chu ka hi pasal sagi hin pi ding nu chu ka hi tia na sei ding chu ding le ama hon na pui dingu lengpa ji sagi na a na panding cha pasal sagi na hin pi ding a hi in phat the abu in au nu noi sum eng chu loijin alung ta na hi anau nu zong chu au nu noi sum engin a hil bang bangin abolin lengpa ji sagi na en aga pangin cha pasal sagi a hin pi in a hi hinla lengpa ji masa jigup ho chun a phat lo ji uwin a cha pasal aping masa aping nu kha tuin a peidu novin a hi lengpa zong alung han be se ji in ain nei pi chu akeng avo po pi in a changa in apan sa ta na hi golhang sagi hola a alin pen pan atu simu hi chan a sei zo pha chun lengpa zong a chon na a thil bol chu to kitu asan alung a hin tong khata na hi golhang pa za chun a hi le chapa tu a na sei tu sim hi adi ta ta ham a hin ti na hi le golhang pan zong voleng pa hingso nin lang dam so nin tua ka sei leng nu phalo hon tuya a peilu nu chapang pasal sagi ho chu ke ho u cha sagi ho hi ka hi tawve lengpan zong ajiti ho lunggel phat lo ji le thilsu ho zo si chan chu a he chen tan a thilbor zo si chu a kisi le na hi acha te zo si chu a kolin ha kan a kap ta na hi acha te zo si chu a pe pe nin lengin pilanga apuin in alhun phanun aji phalo ho ji a akeng avo avo pi a changa a anakoi ajinu komin kapumin ngai dam ki thomin hi lengpan zong a pe pe nin aji phalo ho chu a phat lo dung zui in a khut akengo avo avo pi tai aji sagina nu to a hin hon a chapa lin pen chu ama helin lengin apan sa in nom ta le ke pa ta in alengamu akinga tawin a hi aji sagina nu chu to acha te pasal si hi chu to in hu amang khom tawin a hi chukit le lunggel phalo ajigu mo jong chu athi chanowadi sungkulin a hen tawbe anulinu noisum engjong chu lengin pi panga chun loyin alung jing ta na hi golde hotuni ni hu a noisum eng thusimi se yo hi chan chu hin tin apan apan achei chan ge lunglut ta hin ngai ho zo sin abon chau chunga ki pa thu ke hin sein thusim hi na ngai nu ma hi le anuya comment section in hin sein lang lai zong lungsit te in heimel hi in thusim ki ting ki moto ki dingin na bon chawin stay safe